Kä message ɛmɛ bɛ la nhiamdan kɔn ji̱ South Sudan diaal te kä South Sudan. Especially our nation capital Juba. Ci kɔn tekɛ nyal mi ci rɔɔdɛ loc ala kiɛ lɛ ran ta̱mɛ mi ruac cɔwdanɛ. Kä nyamɔ gua̱a̱th in bëëkɛ jɛ, bëëkɛ kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Kɛ ɣöö ɣän cä yɛ jiök cäŋ ɛ danɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ cä ni diaal, Nigeria ni diaal kä West Africa, the gateway ɛn bëëkɛ rɛc ɛ Uganda kɛnɛ Kenya kɛ Congo. Kɛ kɛn wi̱i̱ den bëëkɛ. Ɛ tämɛ ci ɣɔw tekɛ nyal mi ci duɔ̱ɔ̱r tok ɛ tämɛ peny nyamɔ näk ɛ wuni. Gat gɔaaɛ, gɔaaɛ, gɔaaɛ kɛ gɔɔy mi di̱i̱t mi pɛn ɛ raal ɛ ni ɣän ɛ nyäl puɔ̱n ma kuɛɛ. Mi ca nɛn wi̱i̱ caarɛ ɛ lɛr ɛ ji̱ malɛ. Ci lɔcdu a ruut ji̱n wut ɛmɔ. La da̱a̱ go̱o̱ri biɛ la̱r malɛ. La ji̱ cua mamɛ kä can jiɛn mi tëëk ɛ hotel mi go̱o̱ri wä thi̱n. Kɛ ɣöö nyam mi gɔaa mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi gɔaa mi ce̱tkɛ nɔmɔ i̱ biɛ lɛ disregard ba päk ciɛ jiök ɣɔɔ i̱ wanɛ. Kɛ lɔc leer mi da̱a̱n a tɔ̱ kɔn Junubin. Kɛ ɣöö mɛn bi kɔn thuk ɛ ta̱a̱ pɛn mɛn ba kɔn thuk ɛ nyamɔ kɛ jiɛn tämɛ. Thuɔ̱k ɛ bɛ thuk kɔn a gɔɔy ɛn tekɛ jɛ kɛnɛ nhök muɔ̱r ɛn tekɛ kɔn. Nhök muɔ̱r ɛ tekɛ kɔn, kɔn Junubin. Ɛ kɛnɛ kä captain kɔn, a wäkɛ Maladhim ni kɔn, a wäkɛ Raay ni kɔn, a wäkɛ Ɣöl-tɛnɛ ni kɔn, a wäkɛ Amit ni kɔn, a wäkɛ Lutɛnɛ ni, yɛ cɔk kɛ rɛ thɔk. Cɛ tekɛ nyɛ West Africa mi ci ben a tämɛ pɛny. Ala ɣöö nyɛ West Africa i̱ yɔc cɛ yɛ wun aŋä hotel, a cia hotel kä wä jur. Gua̱a̱th ɛn ɛn ku yɛl a wee wä yɛ tɔ̱ɔ̱c i̱ wi̱i̱c alom. Lar a cua loc a mi dɔ̱diɛn gɔlä a bi na la ga̱a̱c. Bɛ rɔ loc a la jiɔm, bɛ rɔ loc a la jiɔm mi wel ni jɛn, mi wel ni jɛn, ci puɔ̱nydɛ nɛn, ci gat rɔɔdɛ loc a la jiɔm. Bɛ rok kɛ ka̱m raar. Bɛ cuɔ̱nydu ka̱m raar. Bɛ lɔcdu ka̱m raar. Bɛ riɛmɛ ti puɔ̱nydu kɛɛliw, bɛ liɛl a ka̱m raar. La ben a jiäk ni cɔwku kɛnɛ guɔ̱pdu wi̱i̱ 3 ɛmɛn cia tɔ̱ɔ̱c thi̱n. La ben a jiäk ni guɔ̱pdu kɛnɛ cɔwku. Ci lɔc jiɛɛn, ci rok jiɛɛn, ci riɛm jiɛɛn. Te ni cin wä raar a wath thak inɛnɛ. A tämɛ cɛ ku thuk näk kiɛ wuni ti 30, cɛ ku thuk näk a tämɛ between the Congo and South Sudan. Tut juɔ̱ɔ̱r nyal agɔaa a wa da̱a̱p jɛ kɛ 2000. Mat a gɔɔy kɛnɛ ber kɛ tiɛth kɛ lɛc ti gɔw. Kɛ thiɛn di la ben a yiɛn a waŋdɛ. Ci Junub ɛ dee ruɔt ɛmɛ lɛ ɣän ci bä ruɔt bä cɔl dee rut. Dɔ̱ŋ dee rac jɛn ɣän ram ɛ dee liɛl a ŋal ŋɔth kä Jubɛ namɔ. Ɛ jɛn kɛ ɣöö mi yɛ nyal mi ji̱ gɔaa, nyal mi gɔaa mi cä nɛn a lac riɛm. Nyam mi gɔaa mi cä nɛn a lac riɛm la nyuak ni rɔk rɔ wa̱a̱ yɔ ta̱a̱ kɛ mɛn a la yöö bä tek riɛk. A duŋ ta̱a̱ kä Jubɛ dɔ̱ŋ a ɣän dɔ̱rɔ kɔn näk kɛ nhiamɔ a nyamɔ. A tämɛ kamɛ ni yɛ wuɔn ni ŋa ta̱a̱ päny ca nɛy ti 30 ca rokiɛn kɛnɛ lɔcdiɛn kɛ riɛmdiɛn ca ku thoŋ ka̱m raar a nyamɔ. Jɛn mëë wa ca yiɛn mëë ca käp kä Yambio mɛ ya lath kä thiec jɛn ɔ. A wee gat raar kä thiec jɛn kuac kä luɔt ɛmɛn ɛmɛ cät kä walɛ. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ bar kä Kɔŋgɔ. Cɛ nɛy ti 25 näk kä Kɔŋgɔ. Cɛ nɛy da̱ŋ dhieec bi näk kä South Sudan right now. A lëw tämɛ naath ɛ go̱o̱r kä te cɛ wi̱c naath cɛ liaŋ kä thi̱n. La bieyni ka gɛɛrɛ. Wuɔn niŋ ɛ kualɛ kam yɛl yɛn ji̱ South Sudan diaal dɔ̱dɔ̱ kä City of Juba. Guɛc kɛ jɛ nyamɔ tämɛ känɛ ni cop kä Juba. They are somewhere between the Yambio kä border. Kä guɛc kɛ jɛ bɛ cop kä Juba. Kɛ ɣöö mi la cɔl kɛ kɛn spirituality ti kɔn. Dɔ̱ŋ ɛ go̱o̱th. Dɔ̱ŋ ca näk ɛ wut. Dɔ̱ŋ ca näk ɛ cɔwdɛ. Ca lɔcdɛ ku la waŋ wuni. Kä lɔcdɛ cɛ dee la bä waŋ wuni ni kä East Africa. Derɛ lɔcdɛ waŋ wuni ni kä Ghana bä bee thi̱n ɔ. Ni kä Nigeria bee thi̱n ɔ. A tämɛ ca lɔcdɛ cɛ waŋ naath a ta̱a̱ pa̱ny cɛ cop kä East Africa. Thuukɛ naath a täämɛ. Kualɛ ka̱m ni yɛ warning. Yɛn ordinary my citizen Southern Sudanese kä City of Juba kä City of Yambio. Ɛn ɣöö jɛn math ci ben ɔ kä police department. That ɛn ɣöö cɛ tekɛ evil, cɛ tekɛ cɛy-tan mi ci rɔɔdɛ ɣöök kä South Sudan. Cɛ rɔɔdɛ ɣöök kä mi la cɔal kɛ Kɔŋgɔ. Cɛ rɔɔdɛ ɣöök kä Uganda. Cɛ rɔɔdɛ ɣöök kä Kenya. Mi luni ɣöö jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛ tämɛ päny. A wa jäl a jälɛ kɛ päth mi car kä bɛ lɛ jal kɛ päth mi dɛɛr kä bɛ lɛ jal a lɛ ɣöö bieyni la ka ciɛnyɛ, la ka ciɛnyɛ. La bi̱i̱ ɛ cäŋ kɛ päth. Bi̱i̱ mi ɛ mi lɔw bɛ jal kɛ päth mi lɔw. Mi ɛ mi yel bɛ jal kɛ. La jɛ lac kä ruaadɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn gɔlä. Mac ma thiec däkä yɛ yɛn Junubin diaal kɔn. Tin nhɔak kɛ mur yɛr ɣee cokär. Tin nhɔak kɛ mur yɛr ɣee cokär. A jɛ riɛk cä tuɔɔkɛ. Tiɛt a rɔɔdun a tämɛ pa̱ny. Cu bi jiäkni nyam lɛr i̱ mal a wi̱i̱ caar. Biɛ kulɛ ŋa̱c i̱di yɛ wä dɔ̱ŋ i̱ a jɛn. Biɛ kulɛ ŋa̱c i̱di mi a jɛn mi ciɛ wä nɛn. Kɛ wa gɔɔy ɛn gɔaa kɛ wa gɔɔy ɛn gɔaa kɛ jɛ ɛn gat tɛ wi̱c na thia̱l liaŋä thi̱n. A wa gɔaa ti mɛth. Gat den cikän cikän te cɛl a. Yɛ dara wä dara wä näkä. Mi yɛ jiäk ɛ yɛn a report bä dara wä näkä. Ɣöö yɛ lɔcdɛ ni loŋ ɛmɛ ruɔɔdɛ yɛ. Ɛ yɛn ɛ liɛl nyi man jiäk ma lɛni. Ni naŋ mi la cual kɛ ŋa̱t ɛ hotel ɛ yɛn. Ɛ rɔ rok kä wä ka̱m raar kä ka̱m bɛ lɔcdä raar kä ka̱m bɛ riɛmdä raar wä rɔɔŋ wä dhieth gääl. Ɛŋu yɛ gat lɔcdɛ waŋnä ɛ gat cɛy-tan nhiak kä West Africa gat. Ɛ dhɔran ɛmɔ mi ci kɔn ɛ bi rial ɛ kɛ gɔaa mi ci Nigeria ni ben thi̱n kɛ nɛy la cual kɛ Ghanaian. Ɛn banɛ lac ni kɛ lac jiök mi ci thiek cam. Kɛ ɣöö ba ti ŋuan ti gööl diaal bi kɛn kɛ kom kom bi kɛn kɛ rɔk rɔk ba kɛ nööŋ kä Junub. Ci Junub ɛn ɛ ci yio̱w kɛ cikɛ wä nhial ba yio̱w ti thɛk ba kɛ nööŋ ba kuth ti jiäk ba kɛ nööŋ ba everything ba kɛ nööŋ. Ci ma ci nyam ɛ la jäl ɛ la jiɔmɔ. Kɛ ɣöö wa gua̱a̱th ɛnan ɛ kulɛ wä lom mi ɛmɛn ɛ jɛn ɛ ruac ɛ biɛynikɛ. Ni ɛmɛn cɛ gɛ mi̱eth ka̱m raar kɛnɛ aŋot kɛn tikɛ ni bɛ raar. La wa la gɛ mi̱eth ɛ ka̱m raar. Gua̱a̱th ɛn kulɛ wä yɔɔnyɛ Bɛthɛlon. Dee kulɛ duɔth mi tikɛ lial nyi man thi̱n a wa la däk ni jɛn pɛny ɛ la jiɔm duel. La däk ni jɛn pɛny ɛ la jiɔm ɛ la wuɔ̱n. A wanɛ mɔn a wa la cua wak kä ruaadu wi̱i̱ thiri yɛ la wak kä ruaadu cɛ lɔcdu ku thuŋ yɛt inɔ cɛ ruɔk ɛmɛ ku thuŋ yɛt, cɛ ruɔk ɛmɛ ku thuŋ yɛt, cɛ mi ce̱tkɛ wiɛy, mi ce̱tkɛ wiɛy ɛ ku thuŋ riɛny liɛɛlu kɛnɛ wäthku ɛ yɛn luutdɛ riɛm liɛl nyi muɔɔra luutdɛ jɛ raar luutdɛ a wa la thɔɔdi la thɔɔdi la thɔɔdi la thɔɔdi. La yɛrɛ ɣɛ nyɔŋ ɛmɛ ya kɔaŋdɛ ka̱m raar yɛ lac kɛ nyan niɛŋ nyin yäär nyɛ wuɔr ban jal pay dhuɔr a gat a kuɛ la da̱ŋ jɛl mɛ tɛt. A wa la juut i̱ ce̱tkɛ nyɔŋɛ ɣöö nyɔŋɛ ma dhiɛm kɛ jɛ kɔaŋɔ la dhiɛm kɛ jɛ kɔaŋɔ la ja nhiac kɛ kä ca nhiac kä ca nhiac. Bi kulɛ duɔth ni ɛn thiŋ thiŋ kä rɔaadɛ. Yɛn dee rɛ gɔaa yɛ bä rɛy wa. Ɛ jɛn jɛ bɛn jɛ yɛn ɛ kɔ rɛy wa yɛ bä. Wa yɛn yɛn ɛ kɔ kui̱ wan jiäkni wa bɛ dee kɛ ti ɛ rɛ kɛ nyɔl puɔt ma kuɛ ɛ ŋa̱c ŋa̱c ŋäc rɛ nyac gac ral kuɛt gɛn ral kila thoŋ ɛ dit. Absolutely mɛn ɛ thara mɛ puɔt dit cɛ ta̱a̱dɛ kɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔŋ yɛn liɛmɛ. Mi̱i̱ŋ cua nya duɔth buɔl guandɔ ɛ yan mɛ loni wä tämɛ pa̱ny bɛ na thuk. Mɛn cɛ tuɔɔk kä cɛ gɔɔy mat kɛnɛ sex look. Mɛn cɛ tuɔɔk kä la jälɛ kɛ bieyni ti gäy na. Kɛ nhök mɔrɔ tɔ̱ kɔ kɔn Junubin. A kuɛ tuɔɔk lä kä ci bɛ rɔn kɛ nhök mɔrɔ tɛ nɛy. Mi ɛ jɛ lɔc ɛ tɛk ɛmɛ banɛ thuk ya banɛ thiɛl a rak. Because thuk ɛ banɛ thiɛl a rak. Yɛ lac kɛ nyan ni nyin yɛɛr nyɛ wuɔr ba jal pay dhuɔth wa. Ɛŋu yu nɛ nya ɛŋu yu nya Nigeria na mi nyuɔk mi yɛri kɛ nyɛɛr puɔt ma kuëë nɛmɛ. Mac ma thiec da̱ŋ walɛ nɛmɛ ciɛ fɛnɛ ɛ serious business. Therefore, we must take it seriously. Our failure to do so, well, there are too many consequences. And those consequences, they are not by luck. They are by the real. Therefore, you need to be careful. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ guam mi canɛ kuandan andan mi yanɛ jɛ ŋuɔ̱p inɛnɛ. La wel i̱ cu lan yirɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p yirɛ kɛ tuut duɔ̱ɔ̱p luaal go̱o̱r ɣöö nɛmɛ derɛ lom. Ɛ yɛn kɛ ɣöö wa la rua thiekä kɛ baari la rua thiekä kɛ kɛlapni. Ɛ yɛn kɛ ɣöö bɛ gat ti kɔn in yaŋ ti kɔn tin ji̱ yɔ̱ŋ kä kilap kä thilɛ raan girlfriend. Ba tut juɔt nyal mi gɔaa mi gɔaa kɛ gɔɔy ma ba kulɛ ben jek kä parking lot kä ruaadɛ cɛ wä rɛc kä kilap ja cuŋä lipɛ ni ŋa. Pel ram yɛ lar malɛ a yio̱ malɛ ni ram a nhiam a ciɛ lar malɛ. How are you? How you doing? Oh, some boy kä wala yɛ cua thiap a lɔcdu inɔ a wä kä Rocky Mountain amɔ. An yɛn bɛ Rocky Mountain amɔ a wala jɛ wiaa tac a. La jiök ni jɛ wan kä hotel. La nyɔk ni ji̱ a wala jam mamɛ bɔ mi kä liɛl nyi muɔr a ŋa lar wan kä hotel a wala jam mamɛ. Aŋu ci kɔn wä kä hotel lɔ kä wanɛ mɛn cɛ yuɔr mountain ɛn mɔ Rocky Mountain ɛ tɔ piny ɔ cɛ kuɛ yɛ la thiep ɛ nɛnɛ ɛ ɛn la ja nuacɛ la Rocky kɛnɛ gat tuɔt a. Mother sucker. What wrong with this woman? Tɛn kɛ kɛn go̱o̱r bi la jɛ kɛ thok nath kɛ thok nath bɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɔ ni nɔnɔ i̱ guɔ na kä riɛl i̱ ku i̱ kua thuɔ̱k ɛ larkɛ bɛ Junubin bɛ kɛ thuk. Cɛ kɔn bi thuk näk nɛy da̱ŋ dhiec ɛ ta̱a̱ pa̱ny kä Yambio. Cɛ nɛy ti 25 cɛ kɛ näk dhɔr mi la cɔal kɛ Kɔŋgɔ. Mi luni ɣöö nyamɔ ɛ business lät ɛmɔ. Ca ja̱k ni ɛ gua̱a̱r ɛmɛ ca ja̱k thi̱n ɔ. Ɛn ɣöö South Sudan kɛnɛ wi̱i̱ East Africa tɔ̱tɔ̱ kɛ nhöök ŋuri kɛ nhöök ŋukä. Ji̱n ɛ werɛ kiɛ cɛ waŋ ni lɔcdɛ wuni kɛ mɛ ca lɛl jɛ mɔ. But kä kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö go̱o̱rɛ ni lɛrɛ ni business ciɛ ɣöö cɛ waŋ ni lɔcdɛ wuni. Ɛmɔ la rɔ ku ben ɛ jiäk kɛ thilɛ kä mɔ ba lɔc lial nyi muɔɔr ben jiäk thilɛ jɛ kä ba ji̱ ben jiäk thilɛ ji̱ riɛm. Ɛ jɛn ɣöö ɛ business as usual. Therefore we must be careful. Bi kɔn ɛ careful. Mi wëë wä ben kä downtown Jubɛ. Bɛ kä nak kɔn kɛ jɛrɔl diaal kɔn bɛ kä thuk. Jɛrɔl diaal kɔn kä police. Jɛrɔl diaal kɔn kä army. Minister diaal kɔn. Ŋa̱t ti thil mɛn. Ji̱ parliament diaal ti yɛl gɔak diaal kɔn ti thil mɛn. Mɛmɔ yɛn ca kuany ɛ parliament ba ti kɔkiɛn nyɔk kɛ kuec go̱o̱p bɛ kɛ thuk. Salva Kiir Mayardit bɛ kuany ɛ bɛ lɔcdɛ rɛɛt kɛn minister diaal kɔn mi wee ŋa̱a̱ŋ raar. Gua̱a̱r nan ɛ ji̱ kɛ wä mɔŋ ɛ thi̱n kä dɔ̱ŋ bɛ lɛ bɛ rɛy kal. Minister of Information, Minister of Interior, Minister of Interior ciek ɛ yɛn a lip. Minister of Petroleum mi ti puɔ̱t ka̱a̱ŋ cuɛ liɛth thi̱n a bɛ nɛk. Bɛ nɛk kɛ nɛŋ mi bɛ lɔ a tämɛ jakä Yambio a wa jakä Yambio. Cɛ rɔɔdɛ kual kä Yambio thiec yɛn ɛ ca yɛn kɛ jɛ. La rɔ a nhök ɛ ɣöö ba jɛ yɛn a ba jɛ yɛn a ba jɛ yɛn. Mɛn ca kal ku gäk ɛn a kal thiec yɛn mɛ ca gäk. Ma wa ku na lɔ luny jɔk gɔɔ dɔ̱ŋ dee gulɛ bä moc kɛ pi̱w. Cɛ disappear. Cɛ disappear. A tämɛ ca warning ɛmɔ ca jɛ ka̱m kɔn a ta̱a̱ pa̱ny the precaution ɛmɔ ca jɛ ka̱m kɔn a ɣöö ji̱n cu jiäkni nyam bi la̱r malɛ gɔaa. Mɛk cueeri bia lär ni ciekdu mɛ ciekdu malɛ. Girlfriend mɛ girlfriend. Nyam kui̱ ji̱ tämɛ kä Jubɛ cu jɛ lär malɛ. A jɛ la jɛ thɛk. A jɛ la jɛ ɣor. Nyam kui̱ ji̱ cu jɛ lär cu jiäkni wä bia la̱r malɛ. My brother. Cu jiäkni wä bia la̱r malɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rä ni wun ni thilɛ nyam mi go̱o̱rɛ. Go̱o̱rä ni wun mi tɔ̱kɛ cul thilɛ nyam mi go̱o̱rɛ. Nɛy ti jiɛn diɔ̱k ti cɔk kä thok näk. Ti Junubin kɛ nɛy dhiec kä Yambio. Ti Kɔŋgilis tekɛ kɛ nɛy ti jiɛn 150 ta̱a̱ pa̱ny. Mi wee wä cop kä downtown Jubɛ. Bɛ nɛk ɛ bɛ lɔc rɛɛn a dɛɛr. My message, do not just say hello to any women walking on the street. Okay? Have a precaution. Something really going on. There is the woman who killing people right now. She's taking the heart, the organ, and blood. Therefore, you must be careful. Kɛ hotel a wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ mɔ. Kua lärä ni ciekdu kɛnɛ girlfriend nu bɛ ŋäc ji̱ puc i̱ girlfriend nu. Lärä ni kɛ malɛ kɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ɛ wi̱c kä nɛmɛ kɔn wä raar. Dɔ̱ŋ bɛ wee wek ɛ Makal bä. Dɔ̱ŋ bɛ wee wek ɛ mi la cɔal kɛ jɔ Bor. Dɔ̱ŋ bɛ wee wek ɛ Bɛtiw. Dɔ̱ŋ bɛ wee wek a. Kän business kɔn tiap bɛ tiap bɛ tiap i̱ jiɛk. Kɛ Junubin ɛ kän ɛ li̱ŋ ɛ mi lual mi pɛn ɛ raal. Ni kɛn ɛ nyɛr Puɔt Makuɛl. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛ naath.